Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. Алжирехь Ӏаш волуша Ахьмад бохуш цхьана нохчочуьнгара цхьа видеосообщение еана соьга. Аренца Ӏаш болу нохчишка иштта вистхила лаьара шена, аренца Ӏаш болу нохчишка кхайкхам бан лаьара шена аьлла, оцу Даймохк онлайн канал тӀехь разместить яхьара аьлла цхьа видео яйтина цо. ТӀаккха суна бакъдерг дийцича, видео чӀогӀа хаза а хетта, ас хӀинца и шуна дӀа а гойту-кх. ЛадогӀийша Алжирехь Ӏаш волу Ахьмада шайга бечу кхайкхаме. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Со Зубайраев Ахьмад ву, со Алжирехь Ӏаш ву. Российский посольствон школехь кхоалгӀачу классехь доьшуш ву. ХӀара видео леррина ю Даймохк онлайн олуш йолу канала. Доккха баркалла ала луур дара дикачу доттагӀчунна Хаджимурадов Ӏийсана. Тахана хӀокху видео тӀехь сан кхайкхам бу дозанал арахь Ӏаш болу нохчашка. Шайн мотт бицбан йиш ца хилар, гӀиллакхца, оьздангаллица, нохчийн Ӏадаташца, культурица йолу зӀе хадо мегар ца хилар, цунна ас леррина шуна стихах могӀарш доьшур ду. Хьомечу Даймохка кхийда сан ойла, сан жимачу Даймохка со кхойкху цо. Шун Даймохк бицбинарг ву шуна вайна, ненан мотт бицбинарг ду шуна бо. Даймохкан орамаш хеда ма делаш, гуттара ойланехь кхабалаш и. Иллешкахь цуьнан хазна аша кхайкхаелаш, доггара дешдашца хьасталаш и. Хазаллехь Даймохкал дац хӀума къовса, мерзаниг карара дац дуьненахь кхин. Даймохка со кхаьчча, дог доло ловза, ойланехь дагабеача доло бӀаьрхий. Ахьмад, хьо Дала дукха а ваккхавойла, хьуна Дела реза а хуьйла, иштта видео яйтарна, иштта кхайкхам барна. Дала мукъалахь, ахь ма-аллара, хӀокху Даймохк онлайн канал тӀехь вай и охьайиллина, Дала мукъалахь, аренца болу нахана и дӀа а гур ю, тӀаккха царна хаза а, дика а хетар ду аьлла а хета суна. Хьо Дала дукха ваккхавойла, хьуна Дела реза хуьйла. ХӀара Ахьмад Алжирехь Ӏаш сан юххера доттагӀа ву, Зубайраев Юсуп бохуш. Цуьнан кӀант ву хӀара. Третий классехь ву, доьшуш ву, Юсуп цига шен болх, некъ хилла цига дӀавахана ву масех шо хьалха. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Нагахь санна хӀокху Ахьмадина санна шайна аренца Ӏаш болу, я цӀахь Ӏаш болу нохчашка, гӀалгӀашка, вайнехан цхьа кхайкхам бан лаахь а, цхьа хаза дош ала лаахь а, стихиш язъян лаахь а, хӀинца аса именно кегий нахий, бераший боху шуна. Соьга и яккха а яьккхий, и видео хьаяийта шайна лаахь, хӀокху канал тӀехь шайна хилийта лаахь. Яккха а яьккхий, видео хьаяийта, цхьа хӀума ду, аша дӀадолалучу хенахь, къамел дӀадолалучу хенахь, иштта Даймохк онлайн каналан леррина ю алий, чтоб именно вай каналан леррина ю хоуьйтуш, иштта ала а олуш, и дар дехар ду. ТӀаккха шайна лаахь берийн стихиш ешийта ненан маттахь. Шайна лаахь цхьа кхайкхам байта, шайна лаахь цхьа хаза хӀума ала а алийта, дийца а дийцийта. Аша и хьаяийтахь, аса Дала мукъалахь хьажа а хьаьжна, цхьа тайна езахь тайна, хӀокху сайн канал тӀехь, вай канал тӀехь охьайиллар ю-кх, выложить йийр ю-кх массарна гучу кепара. Дала мукъалахь. ТӀаккха и муха яийта мегар ду, WhatsApp тӀе яийта мегар дуй, Telegram тӀе яийта мегар дуй, email тӀе яийта мегар дуй. ХӀинца харжа йиш хилча, я email тӀе, я Telegram тӀе яийта гӀоле хир дара бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча WhatsApp тӀе дукха хуьлу сообщенеш, оцу юккъехь хенахь тӀе ца кхача мега. Цундела аша Telegram тӀе яийтахь, я email тӀе яийтахь, мелла а сихо хьакхочур ю шуна. ТӀаккха хӀокху сообщенина, хӀокху видеон бухахь ас Telegram, email, WhatsApp номерш а, название а охьа а яздо шуна. Иштта хӀума ду. Цундела Дала аьтто бойла массеран а. Ахьмад, хьо Дала дукха ваккхавойла, хьуна Дела реза а хуьлда, хьуна, хьан ден-ненан чӀогӀа хаза дагадеана хӀума ду хьуна. ТӀаккха, Ахьмад, ахьа керла, иштта нохчийн маттахь стихи ерг, кхидерг, ахь Ӏама дина хьуна цхьа хӀума деша а, дийца а луучу хенахь, ай хьама яйтинехь, Дала мукъ лахь, вай йолу канал тӀехь и выложить йийр ю. Дала аьтто бойла, Дала дукха вахойла. Массаьрга а салам-маршалла ду, вежарий, йижарий. Иштта вай тӀекхуьуш долу бераш, кегий нах, цӀахь белахь, аренца белахь, миччанхьа белахь а, иштта шен ненан маттахь, нохчий, гӀалгӀай шен ненан маттахь хӀума дийца а, бистхила а лууш хилча, стихиш Ӏамо лууш хилча, йийца лууш хилча, чӀогӀа хаза ду-кх, Дала мукъ лахь, вай ма-хуьллу оцу хӀуманна накъостий хир ду-кх вай. Дала аьтто бойла массеран а, Дала вочунах лардойла, Дала ийманехь совдохийла вай массо а.